Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu nyadi endang baka selama. Penatai aku ka merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disedia ke ba channel tu. Nyadi minta ampun meh ngelama tu lama endar aku nadai ngenatai kediri cherita ketegal ke kelalu mayuh pengawa. Nyadi pagi tu bisi peluang mimit aku ulih ngenatai ke cherita ngagai kita. Ngambika kitai terus beperindang ngena cherita ke endang udah disediaka aku ditu. Nyadi aku terus ka nampungka kita cherita Binyap ba tusun ketiga. Nyadi tusun kedua tu tadi peninga cherita Binyap tu dilekaka aku naka. Binyap ke baru udah mansut kediri ari lubang gua iya ke bangat nyau kelalu dalam lubang gua nya. Tang mujur endar iya ulih mansut kediri tau tak bisi jalai endur iya pansut. Tang utai ke nyadi lebuh maya binyap ke pansut iya malik ke belakang. Udah ke ninggal ke gua tadi kira ka berati ke endur nya peda gua ke endur labuh te nadai dep peda agi. Alit nal ati iya nama mutai tu tak nyelai amat pia deh ku Binjap. Antu menua tu nasib antu nya manah tak enda ka makai aku pia deh ku Binjap. Nyadi. Taja baka nya dep peruman ke enggai nyadi meh. Laban utai ke endur binjap nya labuh tadi endang ukai jalai ke sida iya mulai kediri ngagai rumah sida iya deh. Tak ke bukai pejalai binjap tang taja baka nya iya lalu mupuk. Ingat iya ke apai enggau indai iya. Iya ke ngerari kediri tadi. Laban kebuah iya ingat ke nya, sida nya ukai lari diri suba ingat kita endang degagai munsuh ka ngachau sida iya maya ke nugal. Tang nama deh udah didengah binyap munsuh nya. Nyo nama tepajak ke binyap bejalai ngemai pala sigi. Kenu ko nyau kepuas binyap nya ke bejalai mulai kediri tadi ngiga pun jalai ke mulai ngagai rumah sida iya, iya pa lalu tetemu ke jalai nya enda berasai. Kepuas ngiga kini nya. Nyadi utai ke nyelai dasai ke binyap sekali tu maya ke pulai nya nadai makai aku. Iya ke dalam gua nya bisi iya makai dalam nyin deh. Tang iya ke pulai tu bejalai tu tang enda makai enda rapa lah. Nya nama utai kena ngiga makai dia. Tang iya nadai berasai rapal. Apu nasib meh tu pia deka binyap udah. Tetemu ka jalai mulai kediri. Iya perlu majak bejalai nitih ke jalai lama sida iya nya. Tang enda berasai kenu ko cherita. Iya pa lalu ngenatai kediri ba rumah sida iya. Uhh nyo datai sida iya derumah dinga tak sunyi rumah sida iya. Apu. Kada enda mih mati. Sida apai, sida indai, bala ke bukai. Pia deh ku Binyap. Amih mati laban munsuh. Tak nadai orang munyi tu. Hah. Bayak ke bisi, bayak ke nadai. Niki meh rumah diri empu. Nyamai ke udah meda pia deh ku Binyap. Nyadi Binyap lalu terus bejalai nuju rumah sida iya. Tan niki Binyap kenu ko cherita. Ngagai kaki ta ari berindik ari kaki tangga. Asai ke bisi iya ninga munyi nyawa orang ke batuk. Tang Binyap sigi ngumbai orang dia nadai mayuh agi. Iya ke tinggal laban tak sunyi. Tak ninga nyawa orang ke batuk sapa nya pia ku Binyap. Bayak enti nya tak apai aku. Pia deh ko laban iya niki ngah tangga tengah tangga tangga sida iya apai iya ga tuai rumah eh tuai rumah Sengalang deh apai Binyap tu. Nyadi tak dipajak ke niki iya meh datai ba tanyu kenu ko cherita dia meh meda apai iya tak lengap lengap nemu tak bengap bengap lengap lengap berati ke Binyap ke niki megai pala enta deh enda pansut ke jako laban dikira iya Binyap endang sigi udah mati dibunuh munsuh maya sida ke ngerari kediri. Tang meh sekali tu nya meh tak nyelai enda utai ke dipeda enda tetanya ke Binyap laban Binyap datai tak megai pala iya ke ukai amat ke enda angka baka nya kini. Utai ke ba runding apai nya tadi. Nya tak nyelai ne tak beli pendiau pama tuai rumah Sengalang tu suba enda iya beli deh. Nya murah dia ngarap ke iya ngibun nyadi tuai rumah. Taja pan sida tu ukai orang ke berita benama ukai orang ke tegal deh. Tu ga orang ke ngerari kediri diau ba. Kampung baka nya nyu dua buah rumah dia. Nyadi meda baka nya tadi tama binjap nya keruai datai keruai apai lama dia tak baka nya sakit. Pia deh ku binjap, binjap laban ke indu. Nadai nemu utai ke tau enda tau binjap tu tadi. Pala ke tepegai nya tadi terus bai niki. Ninga binya peta nanya nya baru apai iya nyaut. Nai dek deh tadi eno pia ku apai iya. Ninga baka nya apai iya pan lalu ngangau ke bini iya Sinda madah ke binyap udah datai. Tepansut meh Sinda ari bilik kenu ko cherita tebelanda ke ruai leka ke utai dintu di bilik din. Iya pan meda. Binyap bisi datai pia lalu merap binyap. Haa tau deh merap iya binyap kenu ko gaga amat meh enggau sabak sabak orang bukai nya pen baka nya ninga sida bisi nyebut binyap datai. Rumah kena panjai baru 15 pintu sida serumah nadai mayuh orang dia. Angka udah mayuh laban munsuh suba. Tu ga orang ke ngerari kediri. Haa nya kebuah tu nadai mayuh. Orang belanda ke magang. Tang utai ke nyelai maya sida ke gaga ke binyap nya. Mayuh enda sida enda berasai ke jari binyap iya ke bisi megai pala. Uhh nyadi nyau kepuas nyu udah badu sida berap kenu ko cherita nya meh sida nanya ke binyap. Nya baru sida serumah sida Lagan apu bulih pala endo binyap pia deh ko Lagan peda utai ke dipegai nya. Pia deh ko nya baru orang bukai nya ngerara pala ke debai binyap apu pia endo dini deh ke bulih pala tu deh. Pia deh ko apai iya enggau indai iya. Eii nya meh munsuh iya ke ngagai kitai maya ke nugal nya. Pia deh ku Binyap. Nyadi aku tak tegali. Desipak sida te enda dikibuh. Meda ku nya te dentum aku enggau tugal. Udah iya mati lalu ku pumpung pala ngena duko iya empu. Nya ke debai aku. Pia deh ku Binyap. Pu nasib meh deh tendo enda mati. Nya kitai enda tulih ke munsuh rari endo Binyap ke enda disadang. Nya ke bulih munsuh. Pia deh ku sida dia ke bejako kediri empu deh ngenang ke binyap nya tudah ke pendiau ukai nya baka orang. Jai gamal tudah Binyap tu. Iya ga kurus pendiau da peda. Kati ku enda kurus kereja tegal bagas kurus meh tudah iya. Nyadi meda ba kinya nadai da sambut pala enti tak dibun ba kinya aja pala iya ke ulih binyap nya tadi. Nyo nyo bisi menua tiga malam. Binyap udah datai dia kenu ko cherita Binyap lalu bisi mimpi betemu enggau apai tuai orang enggau betemu dulu suba. Binyap pala iya ke dibai deh nya enggai nyadi enda rindu deh Binyap. Nya meh pala keterubah ulih dik. Nyadi ila binyap dik ka berani tegal kering tang pala nya ka dintu dik. Pia dek ko apai tuai nya bejako enggau binyap dalam mimpi iya. Nyadi dani dek binyap padah ngagai apai enggau indai dik. Pia dek ko orang nya. Orang nya lalu enda madah kediri eh. Enda madah kediri sapa ngagai Binyap. Nyadi dani Binyap iya lalu ngerak apai enggau indai iya madah ke utai ke nyadi ba mimpi iya. Nyadi dani seduai apai enggau indai nanya Binyap apu enti ba kinya endo. Orang ga ngasuh ngintu, intu meh amat mali. Antu pala ulih kitai taja pa kami tu ukai orang ke bulih pala, ukai orang ke berani. Tang ninga orang ke kala nyebut enti bulih pala enggai nyadi enda disambut, enggai nyadi enda diintu. Angka nya antu nyau ngasuh dek ngintu iya. Ai kitai enda gayu alah ayu laban pala nya rumah kitai tu. Pia deko apai enggau indai iya. Nyadi tumu pagi siti kenu ko cherita apai enggau indai iya lalu tumu ngerah sida serumah iya. Bansa ni ga tak baru 15 pintu uhh madah ke ka ngintu pala ke ulih binjap. Nyadi rumah Gilan tu enda dipadah ke kenu ko laban nya ukai tak baru lama utai nya udah ulih nyu berapa pengelama nya dia. Bapa malam binyap ke udah datai, pala nya pun udah rangkai. Nya, nyadi madah diri ka ngintu nya, oh manah meh nya unggal aya pia ke orang bukai dia ka ngintu utai ulih amat ga kitai telunga-lunga ga meda penatai iya kemari nyu kalu gaga meda iya ke agi idup kumbai besangka mati laban munsuh nyadi pala nya. Enda dikingat kitai nyadi utang ngasuh ngintu iya. Intu meh pia ku sida iya. Nyadi nama deh sida serumah iya ke engka utai ke bisi besaup sida serumah dia laban endang sigi selalu kereja besaup sida tu. Rumah genda panjai tu ga orang ke sigi ngerari kediri da suba. Nyadi sida iya lalu bengkira ke utai ke dikena. Iya meh umbas iya. Mata hari niki hari siti tu endur sida ngintu sida lalu ngintu pala iya ke ulih pinjam tanyu sida ngintu nya. Kenu ko. Nyadi utai ke nyelai maya sida ke ngintu pala iya ke ulih pinjam nya tak nurun ujan nyala kira bisi menujuh kali berenyang. Tak sekejap sekejap baka nya tang bisi tujuh kali. Uji nyala pun nadai agi. Ribut baka nya ga baka ke bepusin mulas ke pun inya ke bisi tengah laman nya bepusin balat amat. Tang udah nya nadai utai ke nyadi. Mayuh deh dia nyangka enti baka tu bisi enda utai ke nyadi ba endo binyap ti ila pia ku orang bukai enda kala. Meda utai ke beketu. Tauka pala iya ke debai iya nya bisi antu. Kebuah utai tu nyadi beketu. Pia ga ku sida iya. Nya mayuh macham peragam orang ati sida dia meda utai ke nyadi nya deh. Asai ga kitai neh enti bisi utai nyadi baka nya mayuh utai ke disebut kitai ne pia kita ngumbai tu. Ngumbai nya. Nyadi nadai ga ibuh laban utai nya ke nyadi baka nya aja nadai ga dipeda bisi orang bukai ke datai tauka antu ke datai ke iya tau utai ke nyelai bisi dasai sida maya nya aja. Nyadi utai udah utai nya dintu. Kenu ko cherita endang baka ke ngelama tu laban hari ke siang sida ngintu tadi udah badu endang sida sigi berandau ruai baka ke ngelama tu. Tang sehari nya sida nadai mindah ke bukai. Aaa nama deh nyau setarang dua tarang udah pengawa sida ke besambut kantu pala ke ulih binjap tadi kenu ko cherita pengawa sida ke nugal pan diterus ke nyau tembu nyau nadai agi nugal nyau nganti ke mantun nyadi maya ke mantun nadai sida tu nadai da kachau munsuh agi engka munsuh udah jera kini uhh nadai da kachau munsuh sida iya. Laban orang ke ngayau suba engka nya orang kayau anak aja. Aaa nama deh gaga meh sida iya laban ke nyamai enda diau. Tang taja baka nya pemindah sida tu enda kala kediri-kediri diatu. Nyau ngibun diri amat-amat. Kenu ko cherita. Nyadi rita binyap iya ke bulih pala tu tadi dedinga orang ke ba rumah jilan dedinga sida manchok, sida berangka, sida bundak kenu ko orang ka datai kia magang ngabas nya pengamat enggau pemula. Laban enti utai nya amat bisi enda patut enda ngangau kitai ditu ngintu. Maya sida ke nyambut nya pia deh ko orang rumah jilan tang amat nadai madah sida suba. Maya sida ke datai kia meda utai nya amat laban sebedau sida iya meda sigi enda pechaya laban sida nemu gaya binya enda patut tulih utai baka nya. Tang udah sida meda sida iya pan pechaya tang alit ati angka nasib iya. Utai nya ka ulih enda nemu bekeni meh iya bulih nya. Kada anak sakit munsuh ke dibunuh iya nya pia deka enti munsuh gerai enda patut ga binyap nya tulih ke iya. Pia deka runding sida dia. Nyadi kenu ko cherita ukai sida bejai binyap laban nya endang enda patut enti dipeda mata. Kenya ko taja pen bisi tegal binyap tu dipeda sida suba ukai enda enggau beban enggau begaga perau semua pengawa orang laki endang dikereja iya. Iya jarang agi ngereja pengawa ke indu suba. Tang laban iya indu tubuh kurus nya orang ngumbai enda patut bulih pala ke baka nya. Leka kitai ngenang pengawa maya nya. Diatu datai ba maya sida ke ngetau. Pia ga maya ke ngetau kenu ko cherita. Nadai ga sida tu dikachau munsuh. Gaga meh sida iya laban ke nadai dikachau munsuh. Nyadi maya ke berangkut baka nya ga enda binyap tu ngelak ka apai iya enggau orang berangkut, iya enggau orang berangkut. Tang utai ke dipeda tulang binyap baka tulang tulang orang laki ke bukai nya maya ke bema kelanji beduruk enggau orang. Nakal ge iya ari orang ke laki ke bukai nya. Asai kena pechaya. Meda iya nya tang utai nya amat dipeda mata. Penegal binyap tu bema kelangi. Nyadi udah badu sida iya berangkut ke padi bintu ke padi kenu ko cherita nyau besemak ka enggau gawai nya. Pama udah ngelebus padi endang sigi ka enggau begawai. Nyadi maya nya Binyap lalu bisi mimpi betemu enggau apai tuai nya baru. Binyap pia deka apai tuai nya bejaku enggau Binyap. Nyadi sebedau kita gawai tu Binyap dik mesti ka ngemai kita serumah nya mindah lalu. Enda angkat kita serumah dini tan ngelalai kediri bekenya belama-lama. Enda idup kita bekenya. Tak asai ke diau ba gua endang semampai takut belama. Enti kita enda ngering diri binjap lalu bekenyap kita ila. Nyadi padah kita serumah nya. Rumah Jilan baik kita mindah. Ngambi ke orang meda munsuh nemu meda pengering penegal kita ila. Pia deh ko apai tuai nya tadi. Nyadi kenu ko Dani Binjap tusah ati Binjap ngena mimpi iya nya. Laban kebuah Binjap tu tusah ati iya ngasai kediri indu. Enti iya bejaku enggau orang baka nya lagi nadai orang pechaya ke utai disebut. Iya ke tu tak lengkas amat. Sebedau begawai, asuh orang nya mindah deh. Ngayau mereti nya. Enda nemu ke kayau anak, enda nemu ke kayau besai tang dasuh orang nya mindah dalam mimpi. Nyadi dani pagi nya lama binyap enda bejako kenu ko. Enti binyap tu ke dapur laban iya sigi enda ngelak ke indai iya. Pengawa ba dapur enda ngelak, pengawa orang laki iya enda ngelak kapai iya. Endang sigi lanchat taja petudah iya kurus. Meda iya tena bejako baka ke lain ne pendiau binyap pagi nya. Dia meh indai lalu nanya, Nama lama dek tak imun nal pagi tu endo tak nadai bejako tak ngereja baka ke bisi utai ke ngasuh dek merampau. Pia ku indai iya. Nyadi maya nya enda binyap nya nyaut jaku indai iya nya. Tak majak ngereja utai ba dapur enti tak bepanduk ke lauk, panduk ke lauk enti mansuh lauk, mansuh lauk uhh tak nadai nyaut indai iya. Nyadi baka nya ga maya makai berenah ke makai semua enda bejaku tumbuh tak makai alit nal ati apai iya. Nama anu tu beketu bisi utai ngasuh tusah tu. Pia ku apai iya. Apai enda puas ati laban enda kala meda binyap nya beperangai baka nya. Apai lalu nanya, Apu endo nama utai ke ngenusah ati deh. Lapa deh bisi mimpi enda manah. Pia ku apai iya, tuai rumah apai, tuai rumah Sengalang nanya binyap nya tadi. Nya baru binyap bejako lubah ih apai bisi meh mimpi te enda ngelantang ka ati utai ke enda patut. Ai nama nya nendo enti mimpi enda manah enda ibuh bejalai ga enti utai nya patut diintu intu kitai ga pia deh ko. Apai iya nyadi indai iya lalu pikir tu tentu tu ari pala iya ke ulih binyap suba. Pia ku indai iya kitai ke meda maya ngintu pala nya utai ke nyadi anang anang pala antu iya ke ulih endo nya. Pia deh ko. Runding indai iya tadi. Kenu ko cherita nyadi apai iya lalu majak nanya binyap nama utai ke nyadi ba mimpi iya. Beketo apai. Ka aku nyebut tu ngagai bala mayuh utai tu enda patut orang sigi nadai pechaya ka aku pia deka binyap nyadi nya ngasuh aku tu tusah ati ndai bayak ke patut bayak ke enda enti mimpi kitai amat bisi padah meh endo enti patut diintu intu pia deka apai iya enti ketegal pala ke ulih suba ngachau kitai asuh buai buai ga. Tunu ga, anyut ga. Pia ku apai iya. Nama utai ke ngasuh deh tusah ati nya deno. Pia ga ku apai iya. Nyelai enda apai. Aku tak mimpi betemu enggau apai tuai orang. Suah aku udah bemimpi betemu enggau apai tuai nya. Tang ngelama tu enda kala baka nya. Nyadi sekali tu tak dasuh iya mindah sebedau gawai tu. Sebedau ke ngintu padi. Ukai ngintu padi sebedau begawai ke udah ngetau deh. Pia deh ko binyap jaku enggau apai iya. Mindah bekeni ku nya eno. Nama asuh orang pindah ari menua kitai tu bisi munsuh ka ngachau ditu. Pia ku apai iya empai nemu apai iya utai ku binjam tadi. Enda apai. Tang mimpi dasuh apai tuai orang nya ngayau. Madah kitai serumah, rumah jilan tau da bai. Nyadi nya utai ke ngenusah ati aku. Baka ni ke aku ka madah ke nya. Pechaya ke enda orang utai ke disebut aku tu. Agi ke kitai tu nadai orang laki ke dikarap, nadai orang ke patut debai. Kitai tu bala orang ke ngerari kediri kitu. Udah nya terasuh orang mindah. Sapa orang ke ngemai kitai ngiring kitai. Pia ga ko Binyap. Ooh. Enti utai nya enda patut. Indu kitai aja ga kitai ke enda enda tetangkup ke utai nya. Pia deh ko apai iya. Nyadi kenu ko cherita apai iya enda madah ke orang lalu diintu sida sebilik aja enggai becherita enggau orang. Utai ke nyadi dalam mimpi Binjap nya. Lemai siti, sida sebilik udah makai tenadai pansut ke ruai. Dibilik sida ngintu mimpi Binjap nya. Kira minta ampun enda ulih ngereja utai nya. Nyadi udah sida ke ngintu nya dibilik kediri aja, malam nya Binjap lalu bemimpi baru. Nai Binjap, nama utai ke minta ampun, nama utai ke takut ke nangi ke dek. Pama aku ngasuh dek aku meh enggau dek ngayau. Dek menyadi ketuai ngiring kita, ngemai kita. Enti ne pia enda angkat kita sampai kemaya kita ka angkat deh. Ti kita tenda ibuh kediri pia deh ko apai tuai nya bejaku enggau Binjap. Neh kati ko aku tu ka ngemai orang ngayau. Pia deh ko Binyap, aku tu indu orang ke laki ke nadai ga patut dikarap ke ba endur kami tu rumah kami tu sama mega rumah jilan kami tu bela orang ke ngerari kediri ari ke kachau munsuh nadai raja berani. Pia deh ko Binyap bekeni ko aku ka nyaut dek nya. Pia deh ko Binyap. Eeh Binyap. Umas deh berunding ku utai baka nya. Tu aku ngasuh deh. Pia deh ko apai tuai enta deh. Neh sapa nama deh dake ke ngasuh aku ngayau. Patut ke enda aku tu dasuh deh. Pia deh ko Binyap bejako enggau apai tuai nya tadi dalam mimpi. Eee. Aku tu meh Raja Remaung Uchok. Pama aku ngasuh dek enda aku ngelak ke dek. Aku bisi enggau nyaga ngemata kita. Nyu kasih nyu sinu meda kita tak diau ngelalai kediri bekenya belama-lama. Pia deh ko apai tuai nya tadi. Nyadi agi ka binyap nanya. Apai tuai nya madah diri Raja Remaung tang apai tuai nya udah nadai dipeda iya agi. Nyadi Binjap lalu dani kenu ko tanda sabar Binjap nganti ari ke tawas endur leka madah ngagai apai enggau indai iya baru. Tawas ari iya perlu madah ngagai apai enggau indai iya baru. Utai ke nyadi ba mimpi iya. Enda alah kena nya apai indai dasuh orang ngayau. Laban enti kitai enda maya ni kitai ka angkat pia ko. Nyadi orang nya ke madah ka aku madah kediri Raja Remaung iya enggau kitai enti kitai ngayau mulau. Pia deh ko Binyap jaku enggau apai enggau indai. Lama apai enggau indai enda nyaut. Kenu ko, tang kati ku enggau mimpi nya udah kedua kali Binyap tu. Ha nyadi tawas hari tumu apai Binyap nya nesau sida serumah laban rumah ke pandak lima belah pintu nyamai tesau orang datai magang ngagai ruai sida kia pagi ukai telemai-lemai tu. Em tekenyit orang ninga. Apai Binyap nya tak nesau sida amat pagi nya. Udah orang datai baru magang dia nya baru apai Binyap nya bejako tuai rumah Sengalang. Kenu ko. Madah ke utai ke nyadi dalam mimpi Binjap. Nyadi sida serumah nya lalu nanya ke pengamat mimpi Binjap nya ngagai Binjap amat ke enda utai ke sebut apai de nya nyadi sapa nyadi ketuai ngulu kitai ngayau enti kitai tu mindah pia deh ku sida iya nanya Binjap. Nyadi Binjap baru ka bejako jam kitai udah ga bejako. Peninga au cherita Binjap ba tusun ketiga leka ka aku ditu. Nyadi tusun keempat dinga kitai baru au ni maya aku ke bisi hari au aku enggai besemaya laban diatu agi mekang pengawa. Nyadi aku nguji meh maya ke bisi hari aku ngenatai kediri tang taja pia aku arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.